Edrychwch pwy sydd wedi cyrraedd, Dewin a Dotty. Maen nhw yn y cylch meithrin heddiw i ddathlu'r Nadolig. Hwre! Mae pawb wedi gwisgo eu siwmperi Nadoligaidd hardd. Ond beth fydden nhw'n ei wneud heddiw? Rwan ten bore yma, da ni'n mynd i wneud cawl i'r ceirw. Ti'n cofio beth i ceirw? Da iawn ti, Caleb. A wedyn, tu fewn, da ni'n mynd i ddod â coeden dolig a da ni'n mynd i addurno coeden dolig. Be da ni'n mynd i roi ar y coeden dolig? Seren. A be arall da ni'n mynd i roi ar y goeden? Pethau disglair. Da iawn, Caleb. Pethau disglair. Am syniad gwych! Ffwrdd â ni i wneud cawl arbennig i'r ceirw. Mae'n bwysig cymysgu'r holl gynhwysion yn y fowlen. Mae'r cawl ceirw wedi gorffen. Beth wyt ti'n feddwl, Dotty? Ydy'r cawl yn aroglu'n flasus? Nawr mae hi'n amser addurno'r goeden, ac mae pawb gan gynnwys Dewin a Dotty am ymarfer eu sgiliau cyfri. Pwy sy'n medru cyfri? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waw! O, da iawn. Chi clap i bawb am gyfri. Da iawn chi. Da iawn pawb am gyfri mor dda. Edrychwch ar yr addurniadau. Maen nhw'n lliwgar iawn. Mae'r goeden wedi haddurno ac mae'r balalŵn ar dop y goeden. Nadolig llawen bawb.